Hello bayarok jotono lamsogo ani channel tinini video angka giveaway no tuyui ke tabung no first time ani channel omo hai giveaway no tuyui video sanam jagui tongo gemra go tabung no first time nugui tongkhana amta hai video ke ani thumbnail norok nugui ni click hai kana abong kha rangsang yestam अभी मजा आएगा ना भिड़ो give away runai hinai hinke obo buba haike bumti kheronai abonro gani video no paithak jora nai tongke si saimanani ordek madek nai khele phiam sapano buji gelak haini bagai paithak jora ma nai lainai gani video no hapono ang besi log rogla kisisa kisan robe kok salainai ekdom ang ready ngai asugui na kha wasa buju kok robo salainya nango heda ang norok bai wasa pano nukjagi kok rok saya ko ma haike getabung no norok bai je nangmani kok abo salainya thang tongo kaini topic no tuyui norok khnai tongdi haike abono ang norok no puilano ang norok no ani khabai khokbai pai flya hambai maro abo tamni bage hinke ani channel no 10k subscriber complete khai romani bage ang belai kheno khabai khokbai norok na hambai maro hinke abono ang ani 10k subscriber complete dongmani celebration khaine hini chi tongko norok 10k cross khai tabu 11k kari rokha seriously ang norok no khabai khokbai salute maro asukke na hambai maro ja ang khabai khokbai norok no sawi malia tamo kok thebe ang norok no hambai rosina inke abono omo haike nano support khai tongdi haike sang buska tai bu thangi manani inke tabu kogong kha rangsang yastam giveaway baike ranai ke obong kha obo ani husband se ano sawo je no nini subscriber rong no rangsang yastam giveaway rudi hinai ke ang abono bono saka ma ani aso khese rong ya khoja ang बहुत पैसे हैं मेरे पास ya khoja ang borong no giveaway ro manani rangsang yastam ke hai bono ang runai ang nong no kok rokha ani in future ro ang tesha yafang ragui nagrana tabani yafang haino lokochoko haijiko yang nobar phake yang lilak tui siko amoni bagai ang tau yafang si ragya ko bufang je profano yafang rakhesi buthai ro hai di bang ke abono ang norok no ani subscriber rok tesa bang rathong ani channel grow dong rathong afrong ke ang norok no kok rokha ang rangsang yestam giveaway runai no abo khoroksa borok manai abo sabja nongui tongkha abo ang saimaya ke norok ano jeke ano tab support khai tongma hai omo hai ken in future ro khai tongke ang runai norok no kok rokha hinke haipono wanana kok grei abong kha o video ni bising tinyo norok ni bagi kaisa good news abata mo hinke abong kha ang norok no giveaway kabrunai abo buma hai ka hinke ang manai star no give romani hinke abono boni photo bai ani photo khaine ang bono kabo print khai rakha hinke abono ani subscriber rok nugui belai kheno chajakha belai khan chajakha je comment khaile soka bai ni ne abo ni nongni dogano dekhai anabo khai ru diangbo khainai onek message sok pai khana ro hinke abono ang one soka je ani subscriber rong no tei onyo mane rok to dam ko mang nong rena ani asok phan kore ang je mansa no runai hini one soka ka bana kap runai ke giveaway wa ke 2 lucky winner rang nai ke abo borok je winner rang nai borok ni photo ko ano sen khai rotong borok ni photo saijung ni phano eba ke boni family ni bai phano rohortong ke ang bong ni photo no kabo print khai nai rohnai khorok nei winner nai phiam wi na di khorok nai ke abo no norok ani video no jesuk mansa comment khai lai di jesuk mansa comment khai di te share khai di ani video no ekdom phati ri di haike se ang teibo omo haike giveaway rok ronani ani bakha phainai phan mannai ke abo no abono norok ani o video no jesuk mansak share khai din kete o video ni result rojangnai o video no norok comment khai di inke o video ni result rojangnai giveaway result rojangnai obong kha hangrai paioi inke hangrayo to chung joto no busy tongnai kisa inke aboni bagino ang o giveaway no result runai hangrai paioi inke borok ang bai bahke korungnai inke borok ang bai Instagram ti phano korungoi mano eba ke email ti phano korungoi mano inke borok ni jodi YouTube channel lok tongkhe abo haino ani community o rei rojaknai inke borok no kap bo rojaknai inke abono norok
ani o video no nogi tangke dakti comment khaidi ge asuk no taler di tai buskang go jum tai bo rangsang yes tem rok na lai ne he di bang ka bo no ge o giveaway ne topic hingke paikha gitte kaisa topic ongkha abo hingke ang Tripura kok tangri saya ge ang puila no sana musungo chungmura sing Tripura deborma no atia jomatia chung jotono Tripura sano ge Tripura sani main language tamo hingkai kok borok ge borok ni kok haipani hinema no kok borok hingke aron bising no Tripura ge Tripura tete yung Tripura tani kok saya ong ge ang Tripura ni bising no jat kubang matongo like ano khali naitong khaklo phatong totram kubang matongo am list khaike mi aso kubang matongo ge aro ni bising no khoroksa ang totram ge ang je totram ang Tripura totram ang kok samani ani Tripura totram kok no sao ani kok no omta hai ang ge ang Tripura kok no sai tongo tabo ge chini totram Tripura kok ongkha murasing kok bai similar no hinema no je murasing kok ni tune bai chini kok ni tune same no ge abono ge ano deborma kok tangi sahno ani deborma kok ni fasing tui chere naikhe ani deborma surbu asuk saya mane borok ni bani same ongya ano deborma boro rok hino nung Tripura de mane no onyo jadda na deborma hine ana songo ka ang Tripura hi saw ka abono hino borok haini bangin kisa sur koyo hini sawda inke deborma rok bai kok thai to miliwo kaisa kusu fero like khoklang chungke khoklang hino borok ke mui mai sing hino amta hi jaga rok fero te sur kisa fero ge tai ge jotono miliwo ka Tripura kok anok rok bai ke chini miliya gabonang totram kok Tripura kok no sai tongo gabonang no clear khai masaka ge deborma rong ni bisingo phano se ko sao je yang phaidi hi hima no kaisa jaga o kha ang khnao yang phaidi hin ge te kaisa jaga o kha khnao yang haidi deborma si solai yang tong ge Tripura bo am haino solai ya ong tongo ge jong kubang ma juda jaga o tanglai mani bagai chini ko dalong muslok ong thangka ge abono kuna asu torkhe kok ti sana nangya kudungma rong mo yang o kok no o topic no ti ang video sanam nai hini tongmani ge tini si ojora sokpayo ang jora manya ong tongo ang te inong ni buskang am ta ke asu gui phai sabo sajagya ko kok tabung no first time sao gabono je ani tabuk nang tongmani o kong no nang rong no saka ge abono ani osok kok samani bisingo tongmung no sayarok tongui tongkhe norok ano nakadi ang je thik abono sao te ang Tripura kok no sai tongo ke abono tini na ani video osok nong sinai norok no ani video puilani simi paithak jora nai tongam bagai belai kheno hambai ke oma haike nano support khai tongdi tai paithak asung sanamo jongo nongna jatono no hambai khulumka